Sraith Pictiúr iver an nídéig. Teip sa Scrúdú Tiomána. Maidin amháin hui mi ar a haar go dtí an téanad tastála chun a Scrúdú Tiomána dhéanú. Thug dad go dtí an téanad é sa char. Go níorí leat a cheann ar sa dad mar bhí imní an dóin ar cheann bocht. I dosach baie chur an Scrúdú thór coppla ceist himplaí ar cheann, agus bhí sé ábal de éad a ragart gan stró ar bí. Tús mai leath na hibre ar sa seán leis héan ina insin héan. Ar ailin a leis ar san Scrúdú thór. Chiamáin seán sias an tráid agus bhí gach rud ag dul go bra. Gan cynne, honnig sé cara leis ar héamh na sráide agus chraith sé a láb léhí. Ní ró an Scrúdú thór peoch sásta leis. Go tuban bhuail seán isteach i gúil char eile. Ní ró clú dá léad ag an tiomaní sa char eile cad a bhí ag tarlú. When you get ufasach as seán agus as an Scrúdú thór freisin. Bhí is ag seán gro an lucht ar héan. Ba léir nach ró an tiomaní sa char eile ró háasta leis an scéal. Bhí ní an Scrúdú thór don garda gur fóla mór é seán a bhí an mona Scrúdú Tiomána. Bhí seán har a bheith burtha faoin timpiste, agus hiig sé gur hep ar sa Scrúdú. Arás ag an éanad tastála, dúirt an Scrúdú thór gur hep ar cheann, ach go méú seans eile aige. Bhfuil sé dó bheith níos cuirmí sa char agus clachtú breis ail, mar a dear an seanachal, clachtú i dhéanam maistracht.